Übrigens, wann ihr Woi vom Trendy Winzer habe wollt, es geht nimmi. Wann ihr zu mir kommen und mich fragen, ja, wo is er dann? Ja, wo is er dann? Der Woi? Mir sind komplett ausverkauft. Ihr Leit, wir sind leerer als das Konto vom Boris Becker. Alles fort. Nach dem Lockdown Light sind die über uns hergefalle und sind durch de Keller gejagt, wie bei Ninja Warrior Germany. Die Mensche sind durch die Regale gerennt, hän sich Bocksbeitel unner de Arm geklemmt und hän de Grauburgunder in die Buchs nei. Das war, ihr Leit, das war e Mischung aus Heuschreckenplage und Harald Juhnke. Ich mein, gut, wann die ganze Gaststätte zu hän, sauft ma halt daheim. Und wann das so weitergeht, is unser Altglascontainer neben der chinesischen Mauer das zweite Bauwerk, was du vom Mond aus sehe kannst. Viele sagen immer, trinke hilft net. Ja, aber en Grünkohl-Smoothie hilft aa net. Lieber hab ich vollgsoffene Viere als robuste vegane Viere. Was früher e Woiprob war, is heute all you can drink. Ja, und zum Esse gehe kannst du aa nimmi, also bestellst du. Wann du bei uns aus em Fenster guckst, siehst nur noch orangefarbene Lieferando-Bote uf Fahrräder. Man kummt sich vor wie in Holland. Und wann ich alle Pizzakartons ufenanner staple würd, hätt ma en zwette schiefe Turm von Pisa. Ja, und mein Leber hat mittlerweile mehr Prozente als die CSU in Bayern. Man sagt jo, trinken gegen das Vergessen. Ich sag jo, besser als vergesse zu trinke. Ihr Leit, aber jetzt mal Spaß beiseit. Wann ihr in Zukunft online bestellen, denkt an eure Freunde und Bekannte. Support your local. Bestellen beim lokale Winzer, beim lokale Restaurant, weil, ganz ehrlich, wann das Ganze vorbei is, stellen euch mal vor, ihr laufen in eine leere Innenstadt, stehen in einem leere Geschäft, sind uf em Woifescht ohne Winzer. Ihr Leit, das is wie en Körper ohne Seele. Aber, ach Gott, ihr Leit, ich muss ja los, gell? Ich hab bei unserm Dorfbrennerei hab ich vier Flasche Schnaps bestellt. Ja, wir spielen Strip-Poker, aber umgekehrt. Wir fangen nackig an und hören erscht uf, wann wir alle angezoge und vollgsoffe sind, gell? In diesem Sinne, bleiben gesund. Wir sehen uns in der Palz.